Kua whakaingoatia e te Toihau o te Rōpū Torangapū Māori, e Pem Bird, ngā tāngata tokorima o te Kaunihera Whakahautanga o te Rōpū Torangapū Māori hei uiui i tō rātou māngai o Te Tai Tokerau, arā, i a Hone Harawira. Hei āpōpō, i tōna tikanga, ka noho tahi te kaunihera nei me Hone Harawira ki te whiriwhiri i te huarahi whakamua. Kei a Roihana Nuri ngā whakamahuki. Ko te tikanga ka tū a Hone Harawira rāua ko Te Ururoa Flavell kanohi ki te kanohi ki te whakatau i ngā amuamu kei waenganui i a rāua. Kua tatū noa te whakaaro nā runga i te pouri o te ngākau, i runga hoki rā i taku upoko mārō ki ki ngā tikanga E kī pēnei ana, me whai wā mai ai ngā tāngata e whai wāhanga ai ki tēnei take kei mua i a tātou, kia whai kanohi mai ai a kanohi ki te kanohi nei. Na karekau tērā i ea pai ai ki roto i te, i te Tai Tokerau, i tērā wiki. Ko te kōrero mai ki a mātou ka noho tapu tēnei kia āhei ai ngā tokorua nei ki te noho tahi ki te kōrero i waenganui i a rāua i raro i ngā tikanga Māori me te kawa o te marae. Ehara te ururoa. I runga i tērā porowhiutanga, me aha rā tēnei tangata e noho puku ana, noho puku ana. Kāre noa kia puta he kupu kotahi mai te waha o te ururoa, me ērā atu ōna hoa. Mahi tonutia ana te mahi. Ki te kore te hui kanohi ki te kanohi e whakatau i te aiō i waenganui i a Hone rāua ko Te Ururoa, ka riro mā tētehi hui o te Kaunihera Whakahoutanga e whakawā i te tuaiwa o te marama e tū mai nei. Ka noho ko Te Orohi Paul te perehitini tuarua hei heamana, ko Lindsay Paku, ko Donna Gardiner, ko Ken Mair, rātou ko Matiu Dixon te hunga whakawā. Tahi noho te tūnga kei te wātea mai. Me whai huruhuru te hui nei, ā, me kī rā, he whakaruru, he pakeke. Engari ko te manako nui a te Perehitini o te Pāti Māori, ko te mutunga mai o tēnei take hei te rua karaka o āpōpō ki te marae o Tāheke i Maurea, Rotorua. Roihana Nuri, Te Karere. Heoi, ehara kau pea tērā i te mutunga o te kaupapa nei, arā, i te rua karaka a te ahiahi āpōpō. Kei tō mātou tangata kei a Roihana Nuri te hōhonutanga o taua whakapae rā. Tēnā koe Roihana. E hoa, tuatahi, te hui kanohi ki te kanohi āpōpō, he aha ētahi atu whakamārama mō tērā? Well, hei te rua karaka o āpōpō ka herea atu ngā taha e rua ki te marae o Tāheke i Maurea i Rotorua, ki reira rāua noho tahi ki te whakarongo ki a rāua anō, koinā hei tā Pem Bird, kua riro tēnei wā ki a rāua anake, ka whaka, ka noho te kaunihera whakahoutanga ki te taha ki te āta tirotiro ki te āta whakarongo ki ngā kōrero i waenganui i a rāua, engari ko te tūmanako o te Perehitini, Ka tau tēnei take ki te hui o āpōpō. E ahu pēhea ana ngā whakaaro o Hone Harawira i tēnei wā nei mō tēnei hui āna ki te Kaunihera Āpōpō, otirā mō tēnei hui āna ki Te Ururoa Flavell? Kātahi anō ahau ka waea atu ki a Hone, kātahi anō au ka kōrero ki a Hone. Kāore a Hone i te tino mōhio he aha kē ngā whakaritenga mō te hui āpōpō, engari kāre anō ia kia tau Mēnā ka haere ia āpōpō, hei te pō rā anō ka mōhio a Hone mēnā ka tae atu ia ki tēnā o ngā hui. Ki te hui rāua āpōpō, ka whai hua te hui? Ki taku nei whakapae ka taea, ka, ka whai hua te hui i te mea, ā, koinei pea te wā tuatahi kua riro ki a rāua ki te noho tahi. Engari, ko taku pātai ki a Pem Bird, e, i te rā nei, he aha te take kāore Tēnei take i kōrerotia i te Rātapu i muri mai, i mua, i mua mai, aroha mai, o Rātana, ki reira tētehi wā kia āta noho ngā taha e rua ki te whiriwhiri i ngā kaupapa i roto i tēnei take nui. Tēnā koe Roihana mō ēnā whakamārama, ngā mihi ki a koe. Kia ora.